Thailand has launched its COVID-19 mass vaccination drive. Seniors and people with underlying medical conditions are the first priority. Siam Paragon shopping mall is one of 25 inoculation stations in Bangkok. AstraZeneca and Sinovac shots are being administered. 1.8 million AstraZeneca doses have already arrived in the country, the first of 6 million due this month. The aim is to ensure there are enough shots to go around, particularly in the smaller provinces. ก็ไม่ได้คาดหวังครับคิดว่าได้ฉีดไว้ก่อนก็ดีกว่ายังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนเราจะได้มีภูมิคุ้มกันแล้วก็สามารถจะลดโอกาสที่จะติดเชื้อหรือแพร่เชื้ออะไรได้ครับก็ยังดีกว่าไม่ได้ฉีดเลยรู้สึกว่าคือยังไงการออกจากบ้านเนี่ยนิดๆหน่อยๆก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นถ้ามีวัคซีนไว้อะค่ะก็น่าจะสบายใจมากกว่าค่ะ At the same time, the health ministry says many hospitals have postponed vaccinations booked for today. They fear they would not receive enough doses. There's been a concern over inadequate supplies, but the government insists the rollout is on schedule. Saksita Sombat reports from one of the main vaccination sites in Bangkok. This is Bang Sue Grand Central, the biggest train station in Thailand, and even though there are no trains running at the moment, there's a lot of traffic here as Thailand begins its mass vaccination drive. And this comes as the country is battling a more virulent and more deadly wave of the COVID-19 pandemic. About 10,000 people per day are expected to get the jab at this location alone, but officials don't want to give a nationwide daily goal just yet. Much of the campaign rests on the AstraZeneca vaccine, locally produced by a company owned by the king. So far, the majority of doses were by Sinovac. Other manufacturers are expected to be made available here later this year. The government has been heavily criticized for its slow rollout and over-reliance on the local production. Only 6% of the population have received at least one dose so far since late February. Because of this, there was persistent doubt whether everything is on schedule or not. Even just over the weekend, several hospitals across the countries have announced delays in vaccinations because they don't have enough doses. But the government has refuted these concerns and insists that they are doing their best given the situation. สับสนเพราะฟังทางไลน์ฟังทางโซเชียลแต่ไม่ได้ฟังผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่รับผิดชอบมีอยู่แค่นี้ครับในการจัดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยมีรัฐมนตรีช่วยมีท่านปลัดมีท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคอธิบดีกรมการแพทย์นะครับแล้วก็เราก็ให้การสื่อสารเท่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วแต่ละโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมาแก้ข่าวว่าไม่มีการเลื่อนและไม่ได้เคยเลื่อนนะครับทุกคนก็ทำงานกันอย่างเสียสละรัฐบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะนั้นก็ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่ารัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่เพราะนั้นคำว่าเต็มที่ก็คือเต็มที่ตามสถานการณ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันในประเทศและสถานการณ์วัคซีนโลก Despite all this, authorities hope that they can leave behind all the worries, all the doubts and all the anxiety now that the mass vaccination program kicks into high gear. And the goals are very ambitious. They want to inoculate at least 50 million people by the end of the year. Given that so far the percentage has been very low, there are millions of people to go. But they hope that today marks the turning point in Thailand's fight against COVID-19. Saksita Sombat, CNA Bangkok.